lagi mangising pa sinanem-nem siamet layos din danong ay may mayat si deng-deng umisem kay gayeng kadimen inem-nemen problema ay kasesesem ipatayaw mo din ang dagang. Yapain kan syun Alindak naulubong ipugaw libaw naman sana jakpay iruhat ibuga-bugaw ornos kapyay tumay tumaw. Gayam ko bumangon ka tangedem paedaya man kalek takon sisya kan sisya dinam-nama gayam ko di ka maupay di gratis sumakbay si kabunian di makauwan basta dili ay igamuha. Hey!